Ticket in Thai is ตั๋ว Start with the first sound ตต่อเต่าอัว vowel long sound ตออัวตัว and rising tone ตั๋ว Can you repeat after me please ตั๋ว Excellent ตั๋ว now mean ticket in Thai when you need to talk about the ticket we put ตั๋ว in front of the object let's make the sentence by this word ตั๋วรถไฟ mean the train ticket ตั๋วเครื่องบิน mean plane ตั๋วเครื่องบิน the plane ticket ตั๋วหนัง mean movie ตั๋วหนัง mean the movie ticket if you like these flashcards or want to know more about flashcards or Thai language please feel free to contact our school Thai Kids Academy